Alô? Padece? Kurvo. Alô? Kurvo, me čuješ? Alô? Alo, kurvo, me čuješ, gospođo? Alô? Alo, gospođo, me čuješ? Ko je? Ko je? Pa šta radiš je? Ko je? Pa drugar iz doma je. Kako se zoveš? Pa bili smo zajedno u domu je. Kaži kako se zoveš? Pa šta jebote, drugar jebote. Kaži kako se zoveš, minđo jedno. Pa tvoj klinac jebote. Kaži kako se zoveš, ko je? Pa Gagi ovde tvoj klinac jebote, gde si? Moj klinac? Pa da, Ja naš. ne klinac. Na šta si teo, kaži gospodin. Pa šta radiš kurvo, kad se vidimo? Evo sad možemo, dođi. Ajde, gde? Evo ovdje sam, kući sam, Pa ne, ajde dođi. dođi na Dorćol, dođi negde tamo. Znaš, Evo tu me, ćeš dođi. zove, pa tu ćeš zoveš Muriju, Cinkarošu. Dobro, Tu ide ti se, ti dođi tamo. jeli, ti se svidela slika, kurvo? Kakva slika Pa si što sve? si dobio na Viberu? Nisam vidio. A dobio si, pa odblokiraj me, šta ti. Jelen, moguće si postao cinkaroš, bre, tolke, šta je s tobom, bre, šta se dešava s ovom Pa kaži pičkom? mi, što ti me zvao, šta hoćeš? Pa šta te boli kurac da te karam, jebote, što sam te zvao, uželeo A sam da te me se. karaš, ajde dođi da me Pa karaš. ajde da se nađemo gde hoćeš, samo nemoj ispred kući 29. Kaži gde, povedi koga god Evo, hoćeš. Ajmo u gradu negde. Hoćeš u šeheru gore da se nađemo, pičko? dođi ovde Ajde, da gore se... izlaziš u šeher, jebote, šta ti je? Bio si nekad hrabar, seo si odmah kola i dolaziš kad je frka, bre, pičko. Ajde, ajmo u šeher da se nađemo, hoćeš? A što, a šta hoćeš? Pa nađemo se, pričamo malo o dobrim starim vremenima, šta ti je? Evo, dođi ovde da Pričamo... se nađemo pa da vidimo ko je pička. Pa čekaj, gore u šeher izlaziš, bre, Čekaj, jebote. čekaj, ajde dođi da te ja naučim ko je pička. Pa čekaj, znaš kako si pre, kada... Čekaj, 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 nemoj da se kurčiš, Ćuti bre, nego pičko dođi jedna, pa ću, ne pička, prolazi ti jebem to, ti alo. majku, ti jebem usta. Dobro, Dođi da ti jebem majku, pičku. Aj pričamo o Dođi kurvama da ti malo. mamu jebem Aj usta. da pričamo o kurvama malo, Pa šta ti je? dođi mamu da ti jebem u pičku, da ti lobanj otvorim. A što se Dođi onda nerviraš? kući, jebem ti pisu, ti jebem poganu koja te Čekaj, napravila. što se nerviraš? Jebem ti majku, ti jebem Aj da usta. pričamo malo o Pa kurvama, bre. jebem ti mamu, ti jebem pičku, jedna Hoćeš, usrana, aj ti pričamo o pjedinu. kurvama. Pa Kurvo. dođi pičku jedna ovde da ti se ja najebem majke, mamu, ti jebem usta. Hoćeš da pričamo o kurvama? Aj pričamo Pa malo o dođi kurvama. da ti jebem mamu pičku, nemoj da sereš, nego dođi, Čekaj jebem bre. te usta, te Aj jebem. pričamo o kurvama, što si nervozan, nemoj jedeš nokte sad. Pa Daj dođi, pričamo o jebem kurvama. ti mamu, ti jebem. Aj. Jebem ti mamu, kopile jedno. E, Dođi pič. da ti gnobanju otvorim, Daj pičku mu jedno. šeheru da se nađemo bre. Ma dođi ovde, pičku jedno, Alo, ispred nema, kuće, alo. dobije Čekaj, kokera. udareći te srce, smiri se, brimo si moždani udar. Šta ti je, smiri se bre. Dođi, mamu, ti jebem usta, ja u pičku više ti jebem, E, mamu. smiri se bre, udareći te moždani ponovo, šta ti je Dođi, bre. pičko jedno. Alo, ipotenku, Dođi da udariće... me zoveš već kući kad pediš. Evo, Ne čekam te pretim ti ovde ja, sad. ne pretim ti ja, samo da se Pa nađemo ispred šta me šehera. zoveš, jebem ti sisu koja te podojila. Dobro bre, alo, domac, aj Pa se... jebem ti sisu koja te Vidi, podojila, mamu, ti jebem. pozliće ti, alo bre, pozliće ti, šta Ma ti je bre? kućiš mi kurac, pičko Pa jedna koji mala. kurac kad si potentan, dve žene te ostavile Pa bre? dođi, pička ti mater, ti pokažem sisto jedna, Jel ti pičketino prvu ženu jedna. jebo žabar bre, budalo? Pa Drugu Velja Ilić pičketino bre. jedna. Aj ti, da si drugčije radio, ne bi do ovoga ni došlo. Ja jesam grešio, druže, načelniče. Griješio. A ja nijesam smio sve da mi kažem. Nisi smio sve da mi kažeš! Ti si krio nešto! Ne, nego... Ti si krio nešto! Dobro. Miško! Pusti film, Miško! Film! Da. Otkud moja žena? Uzmi, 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 uzmi ga. Tako. Ajde, šapni mu nešto, šapni mu nešto. Ajde sad, šapni mu. Zaustavi to. Ajde, pjevaj mu. I pjevaj, pjevaj. Čujete li vi? Pameni su grane, lice na morosti, vegani do krivi. I potentan si, šta ti je bre, smiri se, udarit će te srce. Pa pičko jedna malo. Pa nije to za tebe, udarit će te bre, u godinama Pa si čovjek, šta ti pičko je? jedna mala, O usta je. te jebem. Nego slušaj, daj da pričamo o kurvama Pa malo bre. dođi pičko jedna s Vidi mamom bre. svojom pričaj pokojnom, mamu ti jebem. Hoćeš da pričamo o kurvama, šta ti je? Dođi pičko jedna da pričamo ovde, nemoj me zoveš Šta ti telefonom. radi ćerka je? Šta Hoćeš da pričamo o kurvama, šta ti radi Šta žena? ti mi ćerku spomenuo, ne nisam te čuo. Šta nisi čuo, pire, kažem, ajde pričamo o kurvama bre. Šta ti mi ćerku spomenuo? Ko ti Nisam te... spomenuo, bre? Šta ima sa tvojim ćerkom? Ima s tobom, bre, Šta ti kurvo, mi bre. spomenuo ćerku?
Pa ko ti spomenuo čerku, bre, šta ti je, bre? Pusti me ovako, pusti govno jednom. Ajde. Pusti govno malo. Kaži. Ili dođi ovdje. Ili mi se nasisaš kurca, bre. Ajde, evo, ajde, čekam te u šeheru. Ajde. Dođi ovdje, dečko. Ovdje, ovdje. Majke. Ti si jedna pička zbog koje ja ne dolazim. Dođi pošto glumiš mangupa. Pa normalno, za tebe sam mangup, razumeš me. Pa dođi kad ti mangup. Pa dobro, ajde, evo, čekam te u šeheru da pričamo. Ajde, dođi, ajde, ovdje, da pričamo, ovdje, jeste. A što si iznervirao, bre, čekaj, što si iznervirao? Pa nemoj da se nerviraš, evo. Alo, alo, u godinama si. Kad vidim ispred kuće, onda te ubijem i ne odgovaram za to. Ma ti ćeš, pa trebaju muda za to, bre, alo. Pa za to trebaju muda, bre. Pa za to ti treba... Pa da vidiš muda, pičko, jedna mala. Nemoj da se nerviraš, udarit će te čuka, bre, alo, bre. Ne možeš posle vibrator da guraš u bulju, šta ti je, bre, alo. Dobro, da ja guram u bulju, to ćeš da vidiš kad budeš dos. Pa čekaj, nemoj da se nerviraš, bre, alo. Ili nemoj, jedi kurac mi jedi. Što, koji kurac kad nemaš kurac, bre, alo? Pa dobro, pušiš mi kurac. Pa nema, šta da ti pušiš, da kad je, evo, šta ti? Jeli, je li istina da ne možeš da svršiš dok ne staviš prst u bulju? Je li istina to što pričaju? Alo? Dobro, vidim ovako, slušaj. Kaš? Jedan ti mater i tebi i tima koji ste svi zajedno. A što si ne vaspitan tako? Pa vidim ovako. Pa jedan ti mater dobro. I tebi i tima njima što ste zajedno. Majk, pa sam sam ja, šta ti je, bre, alo, bre? Jesi čuo šta sam ti rekao? Pa čekaj, sam sam, šta ti je, bre, smiri se. Jedan ti mater i tebi i svima tu što ste zajedno. Pozliće ti, bre, čoveče. I vidiš kakve te pičke. Pa pozliće ti, šta će ti to, bre? Vidiš kako te pičke čute. A ti, mangupe, vidi, nema šta se pričamo. Ili dođi, ili mi si se, bre, kurac, pičko, jedna mala. Ajde, vidimo se u šekeru gore, dolazi što je. Ajde, sad našu tri pičke, mate, pičko, jedna, vidiš kakve ti pička. Zoveš preko telefona, ne smiješ doći. Kako, pa? Evo, sedim kući, ti čekaj, ne smiješ da dođeš i pušti kurac. Ajde, hoćeš da se vidimo u petak u društvu, bre, ko nekada.